Mae'r gwasanaethau bris wedi bod yn gweithio drwy'r nos I drio ryddhau dyn sy'n sôn dod â'n gatl grid yn Llanwddin. Hwn y trydydd person I gael yn y cattle grid yma hwn, yn y bythefn nos dwytha. Dwi'n o'r heddlu y 6 mlynedd ar 20, a dwi'n rhoi gweld ffasiwn beth ar blaen. Ydych chi'n gwybod os ydych chi'n bwyta, dwi'n mynd I cael bwyd o dan y cattle grid yma? Dwi wedi rhoi darno'n hwyg sydd o fod e. Mae prif weithredwr Undeb y Bysgwyr wedi dangos o'i bryderon am ddyfodol bysgio, wrth I lawr lwythiadau ddod yn fwy fwy poblogaidd. Mae elw ni wedi cwmpon ofnadw. Pam sa chi'n talu ni am allwch chi lawr weitho unrhyw bysgar am 79 ceinio? Mae'r peth yn wrong nhw. Fi oedd Janice Hitler, a dyma'r tywydd ar gyfer pobl sy'n eistedd rhy agos at y teledu. Fydd yn glo iawn o gogledd peth cyntaf, ond dylse hi wella wrth i'r dydd fynd yn ei flaen.